Borok bai Tiprasano haphar sogwi toninai. Chini borok gwnang chini sao, chini state manmani bagwi. Sal pir samano, chwng boni yago yapharnai. Maya khuja kana ya khorok nang thaliya. Wngsa phang pori tori pori sal barang tabang na. Ya phang khorok nang. Oke, sini phagana phari sing tau slogan lagi na. Bubagra long live! Animesh sir long live! Animesh sir! Tinini Asarambari Bidhan Sabha Kendro chini 48 polling booths tongo. Ebong Nirbachon Commission ni nishedhagga tongo, expenditure ni limitation tongo. Aborokno jotono naharwi chwng borok tubuna hwnkhe to protyek polling booth theke minimum 400-500 borok chwng twi phai mano. So we can gather even 20,000 people. Kintu expenditure boro thang klai lini bai. Chwng aboni bagwi restrict khaikha, only 8,000 people will gather. Tini 8,000 borok oro gather khlainai ebong borok rokno jani jani source bai no phai, so that Election Commission cannot catch me as a candidate. Say, I'm not supposed to give all the money. If people want to come on their own, let them come. So what we have said, minimum, the booth workers, our warriors will arrange 8,000 people to gather here. But vehicles we are not providing, people are coming on their own. Borok jani jani arrangement bai no borok phai. So, 8,000 borokni target tini, oro 8,000 borok. Norok nukkhana already hai se. Norok live bo ri tongna hai se. Borok sorogo chak lai liya and michiler por michil phai tongo. Another half an hour, somosto borok o math no gerebwi sibnai. Hambai. Chwng to saimankha kwbangma koktwmani bisingtwi vote kwplai wngwi. Chwng chongo chini 48 ta polling booth o total vote chini pokhe 25,000 theke 28,000 vote chini pokhe phainai ebong 40,000 voter ni bisingo jodi 90% borok vote rwkha hwnkhe 36,000 rok oro vote casting wngwi mano ebong birodhi rokno chwng khe 7-8 hajar vote bad rwkhai baki joto vote chini pokhe phai. So ahai khlai naikhai minimum 18 theke 20-21 hajar vote ni bebodano Tipra Motha oro joylab khlainai. E 26 constituency o 6,000 ni kisisa kwbang chini wansa takhukrok ebong 2,300 ni kachakachi Hindustani. Otherwise, oro sana thangai Tiprasarok ek chetia, more than 80% voter oro Tiprasarok. Bwskangni salo je 16 tarikh o je chongbari wngnai, a jorao kubun bosongni voter bwswk jora twi manno bahai khe expect khlai? Borok to asole oro BJP no vote rinani pokhe wngo. BJP no vote riya mane IPFT no vote rina kok. Ar CPM no selengjagwi se borok BJP no tubman. CPM bo phirok thana kok. Borokni boktobyo hwnkhe belai clear. CPM no jodi vote rwkhai Congress rok, CPM rok borokno agino bujak tokjak. To ekta ongson borok mone khlaio Tipra Motha no safe party. Even CPM khainai wansa rok chongo CPM tei phaiya. So Tipra Motha jehetu phainai Tipra Motha vote rwnai. Abo naina thangkhai to wansa takhuk rok bo borok chwngno no kwbang vote rwnai hinwi ma chongo, jogajog choli tongo. Meeting bo khlai paikha, khana bo ta waisa borokni jekhane belt, jemon Chamu Bosti, Bon Bazar, Asarambari, khana second round ni campaign chwng thangwi tongo, khana phung 9ta on thangwi sogwi tongo. Ebong khanani big announcement nai aro prai 200-250 family BJP yakarwi kintu Tipra Motha khana jogdan khaio. Borok specially bong nokhlao borok jogdan khainai muchungo tongo. We are coming. Tripura hasteo neta phai mano hai. Holong sakao maichwlwi sarwi kuno mai achaiya hai. Tipra Motha already holong hai tabuk. Tipra Mothano swbainani ekmatro Ishwarnino shokti. Bahai khlai tini Tiprasarok bwswk khe thansa wngkha. Abo ekmatro Bubagrani leadership no kintu borokrok ha kwmamani a dukhono prothombar Tiprasarok prothombar bwkha sajak kahai je kubui chini ha kwmakha. O ha kwmamano uddar khainani bagwi thansa sara Tiprasarok tei kunu nukya hai. So thansano rang bai paimaya, Rajnath, Narendra Modi hai borokrokbo Ambasao jonosobha khaina bagwi se bus gari sara Tripurani borok ma thumjio. Omo theke proman thansani no joy wngnai, BJP eba juda juda bodol rok taklai joylab khlainai. 34 theke 38 ta seat joylab khainani chini sombhabona otibho ujjwal. Thank you.